Jen la novaĵoj por merkredo, la sesa de majo. La situacio en la marvojo de Hormuz fariĝis ege danĝera kaj malstabila dum la lastaj horoj. Kiam perfortaj kolizioj inter la fortoj de Usono kaj Irano denove ekflamis. Tiu ĉi esenca akvovojo, kiu estas kritika por la monda liverado de energio. Nun estas la centro de monda atento pro timoj pri plena milito kaj ekonomia krizo. La nuna strecigio atingis novan nivelon post Kiam Teherano presentis formalan ultimaton, postulante che ciui fortoj de Usono tute foriru el la Persa Golfo gis lundo la 4 de majo. Kiam tiu limdato passis sen ago de Washingtono, per forto rapide explodis, frue lunde matene. Iranaj fortoj lancis serion da atakoj per dronoj kaj misiloj kontraŭ la Unuiĝintaj Arabaj Emirlandoj, pli precize celante la gravan naftoterminalon de Fuĝajro. Tiuj atakoj kaŭzis grandegan damaĝon al la loka infrastrukturo kaj estigis masivan fajron ĉe la terminalo, kiu videblis de malproksime. La Pentagono oficiale konfirmis, che ŝipoj de la mararmeo de Usono, kiuj troviĝas en la regiono, sukcese detektis kaj detruis plurajn minacojn, inkluzive de dronoj kaj specialaj kontraŭŝipaj misiloj direktitaj al komercaj kaj militaj ŝipoj. En respondo al tiuj atakoj, la prezidanto de Usono, Donald Trump, faris urĝan deklaron el la Blanka Domo. Li reassertis sian subtenon al la milita operacio nomata Projekto Libereco. Prezidanto Trump deklaris, che la usona registaro faros ĉion necesan por certigi la liberan navigadon en internaciaj akvoj, substrekante ke ili tion faros nepre sen konsidere de la kosto. Aliflanke, la admiralo Alireza Tangsiri, kiu estas la komandanto de la mararmeo de la Irogozo, parolis en nacia televido por prezenti la iranan vidpunkton. Admiralo Tangsiri assertis, che ciu ajn fremda milita ĉeesto en la Persa Golfo estas la ĉefa fonto de malstabileco en la regiono kaj ke tiaj fortoj ĉiam ricevos decidan respondon de Irano. Ci tiu nova ciclo de perforto grave minacas la fragilan batalhalton, kiun la registaro de Omano sukcesis peri antaŭ nur 2 monatoj kun la celo malpliigi la regionan polusiĝon. La ekonomiaj sekvoj de la milita agado jam estas senteblaj tra la tuta mondo. La prezo de Brent nafto subite altiĝis je pli ol 5 elcentoj dum la frua komercado, atingante la prezon de $95 por ĉiu barelo. Ekonomiistoj nun timas, ke se la marvojo de Hormuz restos blokita aŭ danĝera, la mondaj prezoj de energio povus atingi rekordajn nivelojn, kio kaŭzus inflacion en multaj landoj. En la campo de monda sano, la MOOSO, la monda organizaĵo pri sano, anoncis ke ĝi komencis urĝan kaj profundan enketon pri suspektata ekapero de Hantaviruso sur krozŝipo en la Atlantika Oceano. La situacio estas tre serioza, ĉar jam estis raportitaj pluraj mortoj inter la homoj, kiuj troviĝas sur la ŝipo, kvankam Hantaviruso estas kutime konsiderata malofta malsano, kiu normale transiras de ronĝuloj al homoj per kontakto kun iliaj ekskrementoj. La nunaj cirkonstancoj kaŭzas grandan zorgon inter sciencistoj. La ĉefa timo de la fakuloj de la MOOSO estas la ebleco de rekta disvastiĝo de homo al homo. Se tio konfirmiĝos, la risko por la publika sano estus multe pli granda ol en antaŭaj kazoj de ĉi tiu viruso. La esplorteamo de la organizaĵo nun laboras por identigi ĉiun personon, kiu havis kontakton kun la malsanuloj, kaj ili provas trovi la precizan fonton de la infekto sur la ŝipo. Restas nekonate kiom da pasaĝeroj kaj ŝipanoj estas trafitaj, sed la aŭtoritatoj agas kun granda singardo por eviti, ke la malsano atingu la kontinenton kiam la ŝipo alvenos al haveno. Fine, ni transiras al pli esperiga kaj kortuŝa novaĵo pri la savo de mara besto, en sukcesa operacio, kiu kaptis la korojn de multaj homoj. Ĝiba baleno nomata Timi estis savita kaj resendita al la libera maro.
Timmi fariĝis la centro de savklopodoj post kiam la granda mamulo troviĝis kaptita kaj senhelpa en malprofunda akvo proksime al la bordo. La strandigio de tia granda besto estas ciam danĝera situacio, ĉar ĝia propra pezo povas kaŭzi internajn vundojn kiam ĝi ne estas subtenata de la akvo. La savoperacio estis priskribita kiel tre komplika pro la grandeco de la baleno kaj la kondiĉoj de la marbordo. Tamen, danke alla senlaca kaj dedicita laboro de spertuloj pri maraj mamuloj kaj multaj volontuloj, oni sukcesis sekure gvidi la balenon for de la danĝero. Post pluraj horoj da intensa laboro, Timmi finfine atingis sufiĉe profundan akvon por naĝi memstare. Atestantoj raportis, ke estis granda ĝojo kiam la ĝiba baleno fine naĝis al la malfermita oceano, revenante al sia natura hejmo. La savistoj konfirmis, ke la baleno aspektis forta kaj sana dum ĝi malaperis en la profundon.